Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali berjumpa dengan saya, Imran Pasè, di sini, di Kota Lhokseumawe. Malam ini saya menemani kawan saya yang ingin berbelanja baju. Katanya di kaki lima lebih bagus daripada di mall. Ya, terserah. Yang penting saya mau temani aja. Peue haba rakan-rakan YouTuber, YouTuber Aceh Utara, YouTuber Kota Lhokseumawe, peue haba? Ini ada kamera juga di sini. Ya, di sini. Inilah Kota Lhokseumawe. Kota yang dulu megah, dijuluki dengan kota petro, apa? Kota petrodolar. Namun hari ini dolarnya sudah pergi, sudah berangkat, tinggal kotanya. Oke, sahabat Imran Pasè, mari kita nikmati suasana malam di Kota Lhokseumawe. Sambil saya ingin berbelanja buku-buku, alat tulis untuk anak-anak. Besok pagi insya Allah sudah mulai bersekolah seperti biasa. Teman-teman, sahabat Imran Pasè, di mana pun Anda berada, semoga sehat selalu dalam lindungan Allah. Kalau teman-teman ada berkunjung ke Kota Lhokseumawe, jangan lupa makan durian ya. Durian manis ya. Ya, ini duriannya. Boh pat nyoe? Lam noe? Yoh that ko. Tubai, tubai, tubai. Nangong kok pengon. Nyang oh, kan syuting, berarti nak tamong YouTube oh. Ha? Kan nak tamong YouTube. Padub boh piléh lé. Bèk, bèk na syuting. Padub boh piléh. Nyang peugah ju haba. Nyoe awak muka bodin. Nyan na jak Lhokseumawe, bèk tuwoe piôh bak abang nyoe, nyoe. Nyoe kok gèt meukat bodin, na peuleuk-peuleuk lé inoe. Ha, ka bèk jak, bèk jak moto tinggai ikan tu. Ya, lengkap dengan pulutnya. Hana ku kamera lah ureueng droe. Kamera abang nyang ya. Jadi kiban, kiban bodin nyoe, kiban. Ha? Kini cerita lé na tubai asoe nyoe. Ilong bèk na wawancara lé. Bodin kupiléh meusiplôh boh. Baru tawawancara jih. Banyak cerita jih. Nyoe bang ya. Bukan pun ke rezeki na. Nyoe malam nyoe lak mita buku aneuk miet. Ha. Lak mita buku aneuk miet, enteuk ata lheueh lôn bloe buku aneuk miet, lôn bloe bodin. Ha. Nyang keuh moto-moto na asie kiban cara, lé awaknyan, tatanyong bak awaknyan ilèe enteuk. Singoh kan aneuk tanyoe singoh ka jak sikula. Pakon hu bak bajèe droen? Oh, hu. Uma that kawat ko. Na putar rukok. Nyoe toke bodin nyang paling familiar di Kota Lhokseumawe. Jalan peue nyoe? Jalan Perdagangan nyoe? Jalan Perdagangan. Nyoe neujak Kota Lhokseumawe bèk tuwoe neusinggah sinoe, neubloe bodin. Bloe bajèe didi. Oh, neumong boh piléh. Tiga-tiga dalam pajan. Kon tatanyong deh, mak moto, moto. Pajan kuteumong nyan tiga-tiga. Nyoe trok, droeneuh tetrek hana trok-trok. Nah, empat pajoh bu bak lido empat. Ya. Kok pajoh bu tak kena. Nampak pendopo, Bang? Hana lé pendopo banda. Banda. Jameun pendopo bupati kan? Jameun. Mana lé? Titik mat bupati kan. Lôn 2012 ka u Banda Aceh. 2012. Okey, beuh. Pak u bajèe lah, beuh. Ku musyawarah ngon awaknyan lé, kana nangon, beuh. Okey, beuh. Peugah, tubai asoe nyoe. Dipeugah dalam noe jih. Oh, meunan. Nah, bodin buloh dan bodin lam noe. Ma bak bajèe keujeuet hu lé. Oh, nyoe hu, memang. Karena ka kucet maka hu. Okey, lanjut lé. Malam bak YouTube ka viral ko. Sama-sama viral, peugah lé. Ni subscribe dah sigoe. Alah, keupeue ni jih. Ni subscribe, ni subscribe dah sigoe. Hai, ni peugah satu kan. Tolong di-subscribe channel YouTube Imran Pasè lagèe nyan. Ha, nak kubloe bodin satu. Ka, sudah dua tiga. Bang, kiban, peugah ju. Ha, ni lôn bèk wawancara, bodin di. Kan ni subscribe lé. Bak YouTube berarti utama, ya. Oh, ma. Beres, ha. Jadi, meunyoe neujak Kota Lhokseumawe ureueng droeneuh, neupajoh bodin sinoe Jalan Perdagangan, paih dikeue punyoe nyoe. Dikeue. Takana, dikeue Takana. Kopi Asia. Ha. Apotik Asia, depan Apotik Asia. Duriannya lengkap dengan pulut. Ha, ini pulutnya. Ayah, jak bloe buku aneuk miet. Hana, lôn kupeugah video. Nyoe ka ituri lôn, nyoe ka kacau nyoe. Tapi tetap kuposting walaupun. Masa droeneuh inan ka kuturi droe. Masa lôn pat, masa lôn pat. Becak meutat droeneuh, ha. Nak kendak lôn becak. Kiban hana. Man droeneuh mantong inoe ka sukses. Ya Allah ya Rabbi. Amin ya rabbal alamin. Lam bèk kapeugah lôn sombong, kublokir YouTube nyoe meunyo kapeugah lôn sombong. Ka sukses, ka toe berarti ngon para petinggi Aceh. Ya. Nyoe berarti kamoe rakyat Ubud ka tuwoe. Nyan pun peugah, ya Allah. Ilôn hana tuwoe kudong. Ku boh lôn musyawarah lé, moto nyan pakai AC ya, pakai AC. Kon? Kon kutanyong lé bak ngon. Ci ka ralat lé bèk kapeugah lôn tuwoe. Oh, hana tuwoe, beres Bang Imran. Ha, nyan ka. Semoga boh rien nyoe beubagah habéh ju. Karena ka that tuba-tuba asoe nyoe, ha. Boh rien Lamnong ngon boh rien Sawang, boh rien Buloh jampu, ha. Jalan Perdagangan. Oke beuh, kungieng awak jih lé kali belanja beuh. Oke, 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 Bang. Ku teutap kupeugah nyoe boh rien nyoe. Beres, beres. Ilôn pun hana turi iman. Ureueng tapi ureueng Basara. Oh, ya Allah bagi. Jadi, Nah, di dalam. Ha, ipat bloe boh rien. Lalu kupeugah jinoe ku. Nah, Kota Lhokseumawe. Suasana malam di Kota Lhokseumawe. Sukses selalu. Abang jual duren yang baik, abang jual duren yang sangat peramah. Ini duren Buloh dan duren Lamno. Setting lah sigoe tu. Ya. Hai, boh rien, boh rien. Kok tuba-tuba asa boh rien Buloh. Tahu, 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 tahu. Ipat ka laju. Nyang pat. Nyang pat. Ya, moga-moga abang ini beli duren.